Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalam hikmah, Bapak-bapak, berbunyi, "Ukhruj min awsafi basyariyatika," singkirkan, singkirkan sifat-sifat basyariahmu, kemanusiaanmu, ya, yaitu sifat-sifat yang bertentangan, yang tidak sejalan bagi ubudiyah. Singkirkan sifat-sifat nyan, sifat-sifat yang hana sejalan bagi ubudiyah, supaya anda benar-benar dapat memenuhi panggilan Allah dan supaya anda dekat dengannya. Nah, cara jih adalah singkirkan sifat-sifat basyariahmu. Karena sifat-sifat nyan bertentangan dengan ubudiyah. Tanyoe bapak-bapak kan termasuk makhluk yang paling unik tanyoe manusia nyoe. Di satu sisi, tanyoe hana sepenuh jih, lagée binatang cit tanyoe di satu sisi, tapi hana sepenuh jih lagée nyan. Tapi meunyoe hana takendali, bisa sederajat dengan mereka. Di satu sisi tanyoe juga na sifat kemalaikatan bak tanyoe, sifat-sifat malaikat. Meunyoe malaikat, peunoh ju lagée malaikat. Meunyoe binatang, peunoh ju lagée binatang. Meunyoe tanyoe, mandua item. Ya kan? Lagée awak jih pih item, lagée awak blah noe item cit. Nah, bapak-bapak, maka malam nyoe supaya anda benar-benar di dalam memenuhi panggilan Allah, di dalam beribadat kepada-Nya, berarti anda harus menyingkirkan sifat-sifat basyariah yang tidak sejalan dengan ubudiyah. Ubudiyahnya makna jih menghambakan diri. Ha, maka geusyariatkan ibadat, salat, puasa, nyan ibadat, supaya di dalam itu ada nilai-nilai ubudiyah. Kembali sifat itu kepada dua perkara. Pertama, menyangkut dengan hati, akhlak-akhlak binatang, bahaim nan jih, yaitu syahwat faraj, syahwat perut, dan syahwat faraj. Awak nyoe kheun peue, takhta wanita, kiban cara kheun? Ha? Takhta? Peue teuma tu? Takhta, harta, itulah dia. Nyan bahaim po. Dan kan ikutan-ikutannya yang mengikut dua nyan, yaitu cinta dunia dan syahwat-syahwat dunia yang fana. Takhta wanita, harta bunoe. Nyoe bahasa Aceh kan, toh, pajoh, éh. Target maksud jih. Jadi, jak sikula manyang-manyang untuk toh, pajoh, éh. Ha, jak beupeusantren meunan cit, jak beupeundidikan meunan cit. Jeuet keu abu, jeuet keu profesor, jeuet keu doktor, jeuet keu pejabat, tok sagai untuk toh, pajoh, éh. Dan itu cita-cita. Nyoe ngeri that, Teungku. Ya? Ha, ka. Itulah makna ayat, "Zuyyina linnasi hubbus syahawat," dihiasi bagi manusia cinta syahwat, wanita, anak-anak, harta benda, emas perak, kuda, kebun, dan binatang-binatang, kekayaan maksud jih. Nah, itu dia, Pak. Ma bèk tapajoh lé bu, Teungku. Ka, meunan na peugah bah nyan, ya. Tanyoe tapeugöt jeuet keu masalah, tapeugöt nyan tujuan inti. Na awak peugah hidup untuk makan, saboh teuk peunan makan untuk hidup kan. Nyoe hidup oh, untuk makan memang. Ha, nu. Ka itu bahaim, akhlak binatang. Kemudian yang kedua, bak baten tanyoe diduek akhlak syaitan. Nyoe tadua nyoe nyang geuyue singkirkan. Contoh kan, lagée teukabô. Ha, nyan ka tasyaitan po. Ha, nunggu. Teukabô nyan nunggu. Sifeuet até. Kon tatakheun ngon babah. Bak até jih duek. Maka jih kan ureuëng teukabô, han jeuet takalon sigoe lalu karena han deuh takalon. Nyan lagée lôn teukabô cit, bak meunan ka hana deuh neukalon lé droe bah. Cuman sigoe-goe lôn peulahé ngon babah, ngon kée lagée apa gok-gok roma keuh. Nyan ka tapeulahé. Iduek jih kon bak babah, bak iduek jih bak até. Nyoe lagée bapak. Bisa saja, pih hana, insya Allah. Bisa saja ureuëng teukabô, karena hana deuh lôn kalon. Teukabô nyan, teungku, makna jih, tanyoe kan takalon bak droe na nilai-nilai leubeh. Kan? Karena malem umpama jih. Ya, ya kan? Jeuet baca kitab. Pimpinan pesantren, malem. Man, jeuet malem, jeuet cit gét that. Cuman peluang untuk teukabô rayeuk that. Di ateueh ureuëng-ureuëng nyang jahé. Teuga jak bak masjid, ibadat, goh hibang ka trok bak masjid. Nyan peluang untuk teukabô rayeuk that kan. Karena diisi kehidupan oleh ibadat. Dak na model-model lôn, meuneukeue lé tanyoe, dua droe tu lam gampông, oh, leupie sabe gampông. Ka mulai tanyoe nunggu. Ya kan? Ka keunong kan? Ya kan? Nyang ladôm karena nunggu penyebab teukabô karena teuga ibadat. 30 juz hafai Quran, nyan rayeuk that ka ruangan. Kitab carông that baca. Jak sikula, jak belajar u luwa nanggroe. Ka rayeuk that peuluang. Alèh nyan kan penyebab teukabô lom meuteumé kekuasaan. Ya. Jeuet keu gubunur umpama, atau jeuet keu presiden. Nyan ka mudah that untuk kheun nyan. Ongke ka peugok-gok roh, ya, nyan ka na ruang untuk kheun nyan. Prabowo ka na ruang, pi goh geukheun lom sigoe. Insya Allah banyak hana teukabô. Kan? Ha. Kheun lé gubunur, ngon kèe, bèk peugok-gok droe. Ha, ban. Padahai nyang beutôi jih kan, ngon masyarakat Aceh bèk peugok-gok droe. Ilôn nyoe hana suara awaknyan, hana meunang lôn. Nah, seharusnya jih balek. Nyoe han teumé balek lé, Teungku. Ya kan? Kekuasaan. Hal nyan penyebab teukabô lom le that harta. Nyan untuk hôi gob ngon jaroe wie ka mudahan. Sabab bak tanyoe keureuja, keunoe lé. Ha, bah. Ngon wie ju Teungku. Ma bak tanyoe baju gaji. Ya kan? Padahai jih makhluk Tuhan cit. Nah, jih gasien sampai keureuja bak tanyoe, Allah nyang keuheundak. Tanyoe ureueng meupèng jeuet keu toke jih, keuheundak Allah cit. Hana teuingat lé, nyang na teuingat na pèng. Oke, Pak? Itu contoh. Penyakit laén Teungku, bak baten itu kuéh, hasad. Dengki, ya. Nyoe lagèe tanyoe beuet sabe Teungku, tabeuet, kon mangat-mangat that. Kon mudah tapeugadôh peunyakét nyoe. Ha, ka lheueh tabeuet. Muphom teuntang peunyakét nyoe Teungku, kon untuk gadôh, ha, nyan han gadôh ngon muphom barang nyoe, kan ka muphom nyoe Teungku. Kan? Ha, nyoe untuk memahami mesti pakai kitab lé jih. Hasad, kuéh. Kuéh deungon takalon ureueng laén. Nyang biasa jih sama-sama keulompok droe biasa jih nyan. Awak politik biasa jih ngon awak politik, pih hana teuntèe. Kan? Teungku biasa jih ngon soe? Ha, teungku. Ha, sama-sama ureueng malém, ha. Mesti jih le that pengikut ka hai teudeungoe dan sagoe nyoe. Ha, ban biasa, tapi tidak mesti penyakit nyan. Ha, kuéh. Bahasa Aceh kuéh. Dengki. Beumakna jih ku, hana galak. Maknanya mudah-mudahan hana penyakit, insya Allah hana. Hana galak nikmat ureueng laén, nikmat Allah bak ureueng laén. Hana nyaman deh. Kemudian ghadab, Teungku. Bagaih tailham. Gong sapeue ka beungéh. Padahai mantong na ruang tapeugah haba bék beungéh. Ma, gong sapeue kai. Nyan cukup gawat. Ha, peungeri. Hai tapeugadong, hai tapeugadong ngon malém, makin malém, makin tarék babah meujan-jan. Kan? Meukalon geuh duek bak TV. Ghadab keunan jih. Dendam saboh teuk. Menyimpan permusuhan lam hati. Nyoe penyakit-penyakit syaitaniah nyoe. Dendam. Lagée dendam Iblih keu Adam. Sakét hati Iblih karena jih leubeh tuha, tapi harus sujud keu Adam. Dendam teuk, Teungku. Buah dendam, ipeugah bak Allah, "Keuturonan jih kupabéh singoh saboh-saboh, ya Allah." Meukalon jeuet. Lôn lakée sagai saboh bak droeneuh, neupeupanyang umu lôn, ya Allah. Jeuet kujok. Ha, jeuet Iblih hana habéh-habéh umu lôn, inoe hak bang. Hana tujan baca samadiyah, tengok keu jih. Ha, mantong udeb beliau kan. Iblih. Geujok lé Allah, cok panyang umu. Pabéh saboh-saboh. Kan? Dendam. Keu soe dendam? Keu kakek tanyoe. Penyakit laén lom, Teungku, batar, khiffatul aqli, kureueng akai ureueng jih, kureueng pertimbangan. Kureueng akai. Akai nyang ka meuteumé peutunjuk iman kureueng. Akai nyang dasar mantong. Kan, kureueng pertimbangan. Dan nyang bahaya lom, hubbul jah. Galak meugah. Galak nan tanyoe na lam até awak beurawe nyoe bandum. Iboh-boh lagée nyan. Bereh. Nyoe na awak, nyoe na beliau, nyan, oh ya Tuhan. Nyan hubbul jah nan jih. Beukah balum iboh lagée nyan. Pokok jih beutatem deungoe peue ata jih peugah. Hubbul jah. Galak that meugah. Kan. Hubbur riyasah, galak kedudukan, harus menonjol. Ngaji ku'uk awak laén, beutanyoe ku'uk. Nyang bahasa Aceh, ha, nampak ureueng na? Ha. Bahasa kiasan, ha. Hanjeuet gob ku'uk. Ya, hubbur riyasah. Hubbul madah, galak that ka ipujoe-pujoe. Galak that isanjoe. Bereh bang, nyoe na droen hai gampông tanyoe, ka beukah balum jih. Ha, nyoe kan? Nyan lupa hobi kalimat nyan. Ho, hana lemah-lemah, nomor HP mantong ata uroe nyan. Lôn sabe teuingat keu droen. Hana hayeue nyan hana droen. Nyan habéh tanyoe uroe. Nyan madah nan jih. Tabiat tanyoe bandum hana keucuali nyan. Keucuali ureueng-ureueng nyang ka beureuséh. Lagée jamaah malam Sabtu. Amin kheun. Doa nyan na. Alèh nyan teungku kan kreueh até, jih mandum nyan. Kasar, jih cit nyan, kasar that. Ya, kasar. Nabi peugah bak Nabi, Allah peugah bak Muhammad, bak Nabi Muhammad, "Muhammad, nyoe gata gasa, lam faddu min khaulik." Nyan masyarakat meuhinda dari gata. Hanjeuet kasar. Ha, beusantun, beuleumbot Muhammad. Ya kan? Maka Nabi dia leumbot that. Ha. Penyakit cukup bahaya, ta syaitaniah cit, ta'zim aghnia. Tahormati ureueng meupéng. Dan nyang hana péng ikhtiqar, taanggap enteng. Ha, nyang meupéng buet, nyang meupéng undang, ha, poh 8 diundang, poh 6 tajak. Ha, ha. Ha, ni bu. Dia nyan empat je tu, kan? Suboh-suboh kayak kulit pisang lagoe. Empat je kan kepala dinas pokok kenduri. Mak, bereh je. Suboh, suboh mantong seupôt. Pakon, oh, sabab nyang undang gadis. Idéh nyang kampung tanyoe idéh. Kalau orang ya. Kemudian penyakit laén lom, Pak, khaufil faqri. Takut fakir niku. Takut nyoe singoh han kaya lé lagée lawét nyoe. Iban cara nyang gundah. Nyoe wabée 26 nyoe, wabée 27, wabée 30 iban nyoe, ka susah dari inoe nyoe. Maka lahé laén lom, kikir dan sebagainya. Ha, kan? Takut apa? Takut fakir. Nyang peunyakét syaitaniah itanom lam batén tanyoe. Nyoe keupeue tabeuet noe, tadi ateueh tanyoe baca bunoe phon noe, ya? Hammur rizqi, serius that atau duka cita dalam masalah rezeki, duka cita. Dan bakhil, nah, watée ka mudah rezeki, ka keunong lom peunyakét kikir. Kan? Itamong ju lam keunoe lom. Alhakumut takasur. Kan? Dan ria nyan galak beuteupeue lé gob keulebihan-keulebihan nyang na bak tanyoe. Peugah. Nyang hana teupeue, peugah. Peudeungoe nunggu. Dan laén-laén, laén-laén, leupah le. Geupeugah lé Syekh Zarruq lam saboh kitab, bak jih kom cabeueng-cabeueng ju jih. Pama jih lagée contoh takot fakir, kan? Teuka kikir, ban teuka kikir, teupéh ngon keuluwarga. Meucabeueng-cabeueng ju, meucabeueng-cabeueng ju, meutamah musoh. Kan, tanyoe musoh keu jih, jih na aneuk, aneuk jih pih han ék takalon, ka meucabeueng lom keudeh. Jih pih na inong, inong jih hana salah sapeue, han ék takalon cit. Sabab dari han ék takalon lakoe jih. Luwah-luwah ju, trok bak aneuk jih, ndak akhé jih. Maka jih geupeugah ampat oleh saboh kitab nyang geukarang lé Syekh Abdul Rahman mencapai 800 bait watée geususun lam beuntuk nazam jumlah-jumlah jih. Geupeugah lé Syekh, siapa ini? Syekh pengarang kitab nyoe, orang yang memperoleh guru rohani, ya, guru tarbiyah nan jih. Syekh tarbiyah. Syekh tarbiyah apa kan? Guru yang mampu membimbing rohani. Kon mampu memberi pemahaman lagée nyoe, nyoe, kon, nyoe, kon mampu mengobati penyakit batin murid. Nyan nyoe meuteumé guru model nyan, dia tidak butuh kepada kitab-kitab secara teuba-teubai bunoe, melainkan dia mendengar dan mengikuti. Aja kan? Ngieng tengok ngon Abuya Wali, kan hana yue baca kitab, yue baca kitab jih. Makalah sagai tuléh siôn. Nang yue beujuang, yue pakat masyarakat, yue meuratéb. Peugah juang. Pakat ngon masyarakat, pakat tawajoh. Pakat mandum masyarakat. Wali-wali nanggroe, beurawi. Ha, pakat meuratéb. Siap. Ha. Patéh ju. Pulang geupeugah, tugu geupeugah peue kan? Peugah ju ngon. Ka idong, beureukat péng malam Sabtu dari beurawi, ka idong. Ha, nyan mantong péng wali. Olah ju awak nyoe. Ha? Oke ju, péng le-le that du. Ha? Ju, ha, bet trép that. Ka. Nyang Abuya cit lakée péng supaya tanyoe bék galak keu péng. Lakée le-le, peugöt posko tapak tuan. Keu meunan, miliaran rupiah. Di Blang Pidie, miliaran rupiah. Hana cok keudroe. Apabila, tunggu, na sigoe teuk lôn ulang, bila kana guru yang murabbiyan, nyang istilah medis, kana doktor, hana payah lé jak baca buku nyoe, jak baca buku jih tentang kesehatan. Cok mantong ubat nyang ka geujok lé dokto, nyoe ubat nyoe neuplah keudua, nyoe dua neuk neujép beungoh, malam sineuk neujép ubat nyoe. Hana payah lop lé buku. Jak lop peue nyoe ada dokto peugah, meumumang di tanyoe tu. Ya kan? Nyang keu agama, guru tarbiyah nyan. Nyan nunggu guru tarbiyah nyan, jangankan ureuëng tanyoe lagée biasa, ureuëng malém mantong butuh kepada guru tarbiyah. Lagée contoh Syekh Abdul Rauf Asingkili, na malém kan? Ha? Lam malém nyan dibimbing lé Syekh Ahmad Qusyashi dari Madinah. Cit ka jeuet keu ulama geubimbing. Kon geubri pemahaman, geubimbing rohani. Nyang keujeuet wajéb mita guruan. Jeuet lawan mak nyang meuteumé, beugai mak bék jak, jeuet lawan. Ha, nyang keujeuet geupeugah, walau harus engkau berjalan ke negeri Cina. Guru tarbiyah nan jih. Kan tu, ke doa bak Allah, peugah lagi lam kitab tu kan, tasawuf kan, neupeutunyok, ya Allah. Neupeutunyok, ya Allah. Kan. Apabila, Teungku, berhasil si murid menghilangkan penyakitnya dan sangat sukar. Ya. Watée nyan keuh takhallaqa bi akhlaqi ruhaniyin. Baru dia bisa berakhlak dengan akhlak rohaniyin. Ha, akhlak roh. Toh contoh nyoe, lagée zuhud. Lagée zuhud. Nyan baru meutuka, Pak. Kik, ha? Zuhud. Nampak zuhud nyoe? Zuhud, Pak. Nyoe walaupun kon makam tinggi, nah, hana mudah tacapai. Donya ringan bak hati tanyoe, maka kon mudah tacapai, ya. Berarti itu kan, kaya ngon miskin saban watée zuhud ka iduek lam batén tanyoe. Burudah, kata kitab Minhajul Abidin, leupie donya lam hati tanyoe. Nyan zuhud nan jih. Nyan nyoe meuteumé, Pak, geupeugah lé Nabi, dua rakaat ipeubuet ibadat lé ureuëng zuhud, itu lebih afdal daripada ribuan rakaat yang dikerjakan lé ureuëng yang hana zuhud. Lé nyan wara. Jadi, dia menjaga diri daripada syubhat-syubhat nyan. Dan lom, Pak, qanaah. Qanaah. Puas dengan sedikit harta, puas jih. Sip, oh, puas jih. Nyang iduek kan. Meunyoe berhasil iteubiet ata bunoe tanyoe beuet tapi ya. Yo dah leupah payah iduek kan. Meunyoe jemaah malam Sabtu, insya Allah, insya Allah. Dan iffah, menjaga diri. Ghina billah, kaya ngon Allah. Peue kaya ngon Allah? Geutanyoe wah na péng, mana toke kan? Toke dermawan that. Beurah bak tanyoe, tunggu, beurah lé toke nyoe. Droeneuh mantong lôn teunang mantong. Ha kan? Padum boleh péng neukirém mantong nomor rekening keunoe. Dan terbukti memang. Meuaman teuk, ha, ya ghina. Ghina tanyoe ngon toke tanyoe, hana gundah tanyoe. Ha, ka bali. Padahai tanyoe kios ubeuet that, lagot ubeuet that. Tapi karena na pat tamumat, kan, nyoe model nyan batin tanyoe keu Allah iduek. Nyoe hana ureueng meucawoe lé tanyoe. Sabab kan, tanyoe kan Tuhan droe bak watée nyan. Taulah lé, taulah lé, kan, mumang lé, ka lé hana teungeut. Memang ya kan? Iweng lé keunoe. Meusaho lé kulét muka bak teungoh. Ya, ya dia. Ha, mban ku. Hana ghina billah. Unsu billah, berjinak-jinak ngon Allah. Dan apabila keluar, nyan bunoe nyoe teubiet akhlak binatang. Apabila keluar akhlak syaitan ata bunoe, berakhlaklah tanyoe ngon akhlak ureuëng beriman, ureuëng mukmin. Nyan kheun mukmin, mukmin kamil maksud jih. Mukmin nyang tanyoe baca doa lam buleuen taraweh tadi, "Allahumma ja'alna bil imani kamilin." Neubri, ya Allah, keu kamoe iman kamil. Meunyoe mukmin, cit mukmin mandum tanyoe nunggu. Ji asai ka tapatéh Tuhan Allah, nyan ka mukmin ulôn. Keu masalah bandét hom lé. Mak mukmin naqis nan jih. Kebanyakan tanyoe lagée nyan, bahkan termasuk ahli-ahli ilmu kadang-kadang. Ha, kan? Ahli-ahli belum bisa berakhlak mulia. Ha. Nah, maka geukheun ureuëng awam, mukmin kamil, itulah dia. Jadi, lam Sirus Salikin geubagi tauhid. Tauhid awam, tauhid khawas, tauhid khawasul khawas. Ai, kon Sirus Salikin, le kitab. Kan, maka berakhlaklah dia dengan akhlak ureuëng beriman. Dan berakhlaklah dia dengan akhlak para malaikat. Lagée tawadhu, Teungku. Lagée tawadhu. Leumah droe ubeuet that. Ha. Ubeuet that leumah droe nyan. Ban takalon kiri kanan hana sapeue-sapeue. Nyan biasa jih geuangkat derajat ureuëng nyan lé Allah. Siapa yang tawadhu, maka geuangkat derajat lé Allah. Ka wali. Alèh nyan lom salamatus sudur. Lapang dada, lapang dada, mudah menerima. Dan lom teungku hilim, lembut. Hana bagaih ilhab. Hana bagaih beungéh. Teunang, teunang, teunang. Geutanyoe ngon Abuya, walaupun leupah le salah, hana geudot-dot. Ha? Hai pah le salah. Geuyue nyoe tapeubuet jih, geuyue jih tasebeng keunoe, kan? Meudeh kon jeuet geuôt sigoe, hana. Khém-khém tang. Ya, kan? Singoh bèk meuulang lé, cubalah dibayang gèt, ha. Hana kheun bi bèk meuulang lé. Pokok jih hana salah deuh jih. Ha, maka jih mandum murid merasa dekat, merasa dekat. Nyoe tanyoe nyoe ka meuulang-ulang, ka ilham. Ya, itu dia. Alèh nyan sakinah. Dia sudah mulai tenang, tentram batin, tenang keu. Ha. Nyoe meuteumé ureueng model-model nyoe, Pak, nyan cok keu guru, cok keu ngon na, model na, na. Payah rab meuteumé. Ye meunoe, goh teuntèe ka, oh, kana guru, tanyoe berhasil cit. Lagèe tanyoe kana dokto, peue ka teuntèe sehat teungku. Nyoe tatem patuh, ta dokto peugah. Nyoe peugah ka lagèe lôn jak meuubat roh nyan kan. Peugah lé dokto nyan kan, nyoe bèk lheueh jép kupi teungku droe. Bit na lôn teubiet dari na, bak keudè kupi ju lôn. Ma, macam puléh teungku model na. Ha, ka gèt lôn seuôt. Pike lé dokto nyoe patéh ya. Lagèe tanyoe jak u Pinang nyan, peugah bèk jép kupi. Kan, binan trok bak hotel, woe ju kupi saboh glah. Ha, itu. Nyan model na pasien, ndak 1000 droe dokto, han puléh, tungang, kan? Nyoe bèk meurukok, peugah, kan? Gèt, Pak. Tot teuk bacut tot, tikhan. Sabab patéh lé dokto, keu tikhan patéh jih. Ha, itu contoh. Jadi, kon salah dokto apa cit? Ha, maka jih geupeugah lam kitab Ihya, ittikhaf. Sulit tamita guru tarbiyah, guru rohani. Guru rohani pun juga sulit geumita murid. Murid lagèe tabunoe, wan. Lagèe dokto, sulit that mita pasien. Pasien leupah le rumah ka hana patuh tu. Ya kan? Ha, lagèe nyan contoh. Dan na lom, Pak, tumakninah, lembut, khamul, khamul. Khamul, na peue khamul tu? Tanggap droe kon cacing tanah, ya, khamul nan jih. Tanggap droe sampah. Ha, itu bagus, eh. Maknanya, tamita ureueng anggap droe model nan, pi leupah miet tu. Sabab tabunoe, nyang keuh, meunyoe ka gadôh tadi ateueh, tanyoe buet bunoe. Dan keunong lom iktifa bi ilmillah, meumada dengan ilmu Allah. Na sifeuet syafaqah, kasih sayang, sangat menghormati ureueng fakir, ureueng miskin, dan na lom dermawan, pemurah, ikhlas, siddiq, benar, muraqabah, musyahadah, dan makrifah. Nyang baru meuteumé wali, ya. Gadôh ata tanyoe buet bak awai bunoe. Ha, lagèe wali kon kan. Ha, ban. Nyang keu nyan buah jih. Kan. Nah. Ka habéh bak bacut tu. Apabila berhasil hamba teungku berakhlak dengan akhlaknya dan ka tahqiq dia secara zuhud, kon lé wawasan. Nyoe tatanyong buet keu wawasan, baik. Beudermawan. Ya, bèk brôk até keu gob. Nyang kon na nyan peugahan. Ya, nyoe zuhud. Ka iduek maksud jih, lagèe bak ureueng-ureueng saleh ka iduek. Setelah bersih tatanyong buet bak awal bunoe, watèe nyan keuh teungku geutanyoe menjadi hamba yang murni bagi Tuhan. Hamba peunoh. Ya, merdeka tanyoe dari selain Allah. Kan? Dan hamba model nyan keuh baru mudah memenuhi seruannya dan seruan kita penuhi dengan benar, dan baru dia bisa dekat dengan Allah. Jika Allah mengatakan, "Wahai hamba-Ku," dan dia menjawab, "Ya Rabb, wahai Tuhan," nyan kalimat "Ya Rabb" sadiqan, benar dalam ucapannya. Menunggu. Benar di dalam mengijabah. Maka beutôi mandum teungku. Ibadat tanyoe beutôi, salat tanyoe beutôi, baca Quran tanyoe beutôi, ka murni nyan. Nyoe ka bersih nyan. Dan Pakon beutôi? Karena benar ubudiyah. Berbeda dengan orang yang tekun dia di dalam syahwat yang zahir dan di dalam syahwat yang batin ataupun, itu bukan hamba Allah. Itu adalah hamba bagi syahwat dan bagi nafsunya. Walau iseumayang, walau meuseudeukah, berarti walau dihafai Quran, bandum untuk kepentingan pribadi. Ha, nu. Peugöt kebaikan untuk kepentingan pribadi tanyoe, untuk syahwat droe tanyoe. Kon hamba Allah lé, hamba apa cit nan jih? Hamba syahwat. Nah, semoga Allah geubri seulamat tanyoe. Kan tu? Berarti hamba nyan dusta tu. Maka dia hamba, ya, yang dusta. Ha. Apabila ka bersih dari syahwat, ka kayém-kayém syak tu. Ha? Apabila bersih dia dari tawanan syahwat dan hudud kepentingan nafsunya, baru dia bisa qariban min hadratil haq, baru dia dekat dengan Allah, baru dia berhenti di dalam hadarat, kan? Karena tidak bisa keluar kita dari hadarat kecuali cinta kepada memiliki sifat-sifat bunoe. Ya, keluar, kon hamba. Mana seumayang, ya, keu kon cit. Hana bersih. Meuseudeukah jih hana bersih. Di ibadat hana bersih. Seumeubeuet hana bersih. Peudong pesantren hana bersih. Hafai Quran hana bersih bandum. Kon hamba Allah, tapi hamba syahwat jih. Ha, jih untuk kepentingan pribadi jih, ya. Ha, nunggu. Nyang keujih hanjeuet keu ukuran. Ureueng malém na, oh, malém, hana urusan. Ya kan? Hana ukuran, kon nyan ukuran jih. Kan, kan? Nyoe geupeugah lam kitab Itihaf fi Sadatil Muttaqin. Na ureueng gampông hana malém jih. Ileumèe jih dum na sah-sah rukun-rukun ibadat. Ha? Cuma jih na sifeuet-sifeuet data nyang ubit nan. Itu jauh lebih afdal dari ureueng malém nyang seumeubeuet Mahli, nyang seumeubeuet Tuhfah, nyang seumeubeuet Ihya, tetapi mantong memiliki sifat-sifat bunoe. Jauh lebih afdal nyang jahé-jahé nyan. Ha, masih jahé hana malém that jih. Ha, ya? Ka. Ka habéh nyan ku. Ha, kemudian yang terakhir, geupeugah empat, aib-aib nyan baka bak tanyoe ku, karena tanyoe lalai daripada memantau. Jareueng dak tapantau droe. Karena apa kan? Sifeuet tercela nyan ku, peugah lam kitab, sulit that dipahami oleh yang bersangkutan. Maka jih ureueng teukabô kadang-kadang jipeugah, "Lôn leupah beungéh lôn kalon ureueng teukabô." Soe peugah nyan? Nyang peugah ureueng teukabô cit. Ureueng kikir peue peugah bah? "Lôn leupah beungéh kalon awak kikir-kikir lam gampông. Pahala péng, paih jok ju keu masjid jibagah le." Jih ndai jok cit. Jih ka teutipu karena pernah bayeue kupi keu gob bak keudè ie. Pernah bloe rukok keu ngon sibak bak keudè ie. Nyang keu nyan ju jih imat droe hana kikir lé. Jadi nyang seurebu lé jih kon jih. Beujeuet ureueng laén. Maka teungku sifat tercela sulit that dipahami oleh pribadi. Jih na padum boh jalan untuk memahami sifat pribadi. Yang paling baik adalah guru tarbiyah. Yang kedua adalah sahabat-sahabat yang bagus, yang gét. Mai tanyoe pih paih buoe tateumé sahabat model nyan, teuma tanyoe galak tabi naseuhat keu jih. Awai tanyoe bi ngon jih bi keu tanyoe. Inoe keuh hebat Saidina Umar. Baca doa, semoga Allah geubri rahmat keu ureueng nyang tem kritik-kritik lôn, nyang tem peuleumah aib lôn. Memang geuhôi Abu Darda, Abu Hurairah, geuhôi lé Umar bin Khattab. Keunoe lé, teungku. Nyoe teubuka ju, bèk mentang-mentang lôn khalifah hana keu jeuet peugah. Peue nyang hana paih cit neupeugah. Jeuet lôn perbaiki. Peue na saran, peue nyang peureulèe lôn peulaku lom. Nyan nunggu, meuko cukup berjiwa besar. Ha. Geubaca doa, semoga Allah geubri rahmat keu ureueng nyang kritik-kritik lôn, Umar bin Khattab. Jadi, gambar kan, ghaflah, lalai daripada membahas. Hana bahas-bahas lé. Mungkin ka puas, ka puas ngon puasa Syawal 6 uroe. Ka puas ngon seumayang jamaah limong boh watée. Hana peuriksa lé. Padahai hantu tu. Karena mantong peunyakét nyoe. Ha, nyoe bèk tapeugah keu gob nyoe. Beutôi raja tapeugah. Ha, geuro lé. Nyoe penyebab. Ulangi lé tu kata, penyebab jih lalai dari membahas. Pakon lalai dari membahas? Penyebab lalai daripada membahas, mengkaji, meneliti, penyebab jih adalah ridha kepada nafsu tanyoe. Ha, tabenarkan mandum peue nyang jipeugah lé jih. Nyan na beuet bak masjid, bèk jak-jak beuh, siap ju taseuôt. Nyan na zikir-zikir bak masjid, bèk gabong-gabong beuh, gèt ju takheun. Ha, kan? Nyan nyoe hai teungeut jak duek-duek keudroe keudè kupi, ya, bèk beuet-beuet Quran. Siap ju takheun. Nyan dandang teungeut bèk salat-salat witir. Nyoe hai teungeut jak duek-duek keudroe bak teras pih rukok. Gèt taseuôt. Peue nyang jipeugah taoh mandum nunggu. Ridha kepada nafsu. Siap mandum taseuôt. Kan tu? Nah, maka jih, Pak, geupeugah teuk lampat kalam hikmah seulanjut jih, sumber segala maksiat, sumber segala kelalaian, sumber segala syahwat adalah ridha kepada nafsu. Ka lagèe tabung ridha nafsu, hana peutimang-peutimang nyoe. Peue nyang bisik, siap. Nyan na zikir ideh pakat jak, bèk jak-jak bah. Ha, duek keudroe. Penting duek bèk lot punggong, jak bèk lot tapak. Peue taseuôt lé tanyoe? Siap. Meudeh kan takheun ju bak nafsu, ya, pakat lé boh keudeh. Ka peungeuet kèe ka meuthon-thon ka, nyoe na udeungoe lé thon nyoe. Nyan baru geukheun jamaah malam Sabtu. Insya Allah nyan ka na bak jamaah malam Sabtu. Ha, nyang wali leubeh-leubeh lom, wali. Ha. Nyoe beuet nyoe ata ka na bak wali nyoe. Ha, bak amin wali. Dan sumber segala taat, ha, nunggu, sumber dan segala kesadaran, sumber segala pemeliharaan diri adalah tidak ridha kepada nafsu. Ha, bèk lé nafsu nyan na beuet bak masjid, bèk jak-jak beuh. Hai bak deungoe kah lôn meujak ju keudeh. Ha, bah. Nyan bèk ngon abah seuôt ngon até deungoe lé inong. Ngon soe bang geupeugah haba. Ha, hai bak deungoe kah, soe keunan teunak. Ha, pasti deungoe HP. Tapi HP bak dapu. Oh, nyan ka marit sidroe. Ha, ngon peue cit takheun? Ngon até. Ha, bah. Ka wali. Malam jak, nyan malam singoh zikir. Ha, zikir ideh bang. Ya, bèk kajak. Pakon bèk jak, sabab zikir biasa, la ilaha illallah cit baca. Nak malam baroe kok nyan cit. Nyang soe kheun, ha? Nafsu. Ha, kan? Ha, ha. Taseuôt peue taseuôt? Ya pakat leumo ju keudeh. Ka peungeuet kèe meuthon-thon ka. Nyoe hana kudeungoe lé thon warbe padum mo. Ni meuthon ka tuwoe ke bah. Ha, ha, mangko. Nyoe tapeugah mangat that, lôn hai piké jih, lagi nyang keuh ukuran jih. Nyoe kon teungoh mangat tabeuet nyoe, ka teungeut. Ka bah, bacut teuk. Nyan ban. Maka wahai murid, beurawe ju tatamah bacut teuk. Ha, peugah bah, wahai murid, pelajarilah aib-aibmu. Dalami, kalon, beujujur. Karena salah saboh syarat salik harus mampu mengenal kepribadian. Pelajari ju. Meuseu kikir bak tanyoe kan, bèk beudeurmawan-deurmawan droe, cit memang kikir, pastikan ju. Ha, bèk weng-weng. Ha, nunggu. Ha, kan? Atau iweng jih bang. Iweng, iweng, peuleumah gob, gob nyang kikir, tanyoe aman. Kan? Dan tuhmahlah, tuhmah, curigailah. Jangan engkau anggap bagus akhwal-akhwal nafsu, ya. Jika engkau ridha dan engkau anggap bagus, maka engkau disengat dan engkau tidak menyadari. Ha, tidak menyadari, hana tasadari dia. Man takalon nunggu kan, jamaah limong boh watèe, peue lom nunggu. Haji ka lheueh, puasa Syawal ka lheueh. Iktikaf juga na, bunoe pih na kubeuet Quran, ma peue lom? Nyan nunggu. Nyang kan kata seupanggok bandum kan. Ha, maka geupeugah anda disengat dan anda tidak menyadari. Ha, deungoe ya, eh? Lagèe nyan. Maka geupeugah lé Syekh Hafaz, Barang siapa tidak mentuhmah nafsu, mencurigai, nyang ban tatibek bak muda, bak pintoe tatanyong ju, nyan ho wan. Ha, ka tasôk silop, nyan ka ho kamoe jak. Keudeh, peue na cara. Pelajari ju kali nyan. Ha, kan? Lagèe soe nan, kan? Ibrahim bin Adham, ya. Bak pintoe rumoh geutuléh, "Aksir min ma'rifatin nas." Persedikitlah berkenalan. Bèk le meuturi ngon ureueng. Persedikitlah mengenal orang. Nabi, hadis Nabi laén lom. Perbanyakkanlah berkenalan, karena ureueng mukmin mendatangkan syafaat. Kan kamoe adu kan? Apa nyan na muphom hadis tu? Ibrahim bin Adham. Makna jih berarti kan, nyoe ka teubiet u luwa, bèk sampai sagai kamoe ngon dengan orang-orang watèe ka bergaul hana mendatangkan faedah. Persedikit ureueng-ureueng lagèe nyan. Ha, nunggu. Berarti sabe geukontrol droe sampai geutuléh bak bintéh. Persedikitlah mengenal manusia. Nyan bèk nyan neutuléh. Nyan ho neutuléh. Neutuléh bak pintoe saboh. Até meujak teubiet, baca nyan lé, peue neutuléh? Nyan ho. Ha. Ya, kai lé-lé nong abang peue kan? Ka baca ka ju lé. Ha, maksud jih asai ka meuteubiet, ban takalon jeuem malam Sabtu, karab Maghrib, na beuet bak masjid. Meujak bak masjid deungoe beuet. Ha, nyan berarti jeuet jak. Ha, nyan hék dah lagu, empat geupeugah. Siapa tidak mencurigai, lôn le talu bidang tawali, bidang droe. Ya? Ha. Hék dah pelanguan tu. Nyoe tajak bak keudè, mumpok ngon paih that ureueng dah, dah sijeuem siteungoh cit dah tu. Watèe tabeuet Quran 15 minèt, sakét ju kiék. Ya, ban. Nyan lé, ya? Ha, apa peugah? Ha. Nyan nafsu cit musuhan. Siapa yang tidak, bacut ilèe, mencurigai nafsu secara dawamil auqat, rata watèe tu, pantau laju-laju. Dan tidak menyalahi pada seluruh ahwal, seluruh keadaan, dan tidak menarik kepada yang dibenci, dan tidak menarik ia kepada yang dibenci lé nafsu. Beuet Quran na ibenci lé nafsu? Beuet ju. Meuseudeukah na ibenci lé nafsu? Seudeukah ju. Nyoe hana tatarek lagèe nyan. Pada seluruh hari, kana maghruran, itu orang tertipu. Itu orang tertipu. Rata watèe pantau laju. Lagèe awak meukat lagu, tarek lé laci. Mana lagu-lagu? Tôp lé lom. Jadi takontrol ju laju, wah. Ya kan? Ha, nyan baru mantap. Kan. Nyan lagèe tengok kan, leubeh hebat CCTV teuma ngon malaikat Raqib kan. Raqib ngon Atid nyan leubeh meuhai, leubeh tatakot keu CCTV nyoe. Nyan nyoe na nyan lam ruang, saleh lheueh bak taduek. Nyoe na lampuan. Ha, nyoe na gatai han takeujeuet klok ureueng gaho. Ha kan? Nyoe takeuneuk boh ubat kurab han takeujeuet, takeuneuk peugah haba nyang kon-kon han takeujeuet, karena na peue? Malaikat peue nyan hana peuduli. Ha, maka jih ubeut that. Mata peugah apa keramat? Baik keramat model na li. Ha kan? Ha. Nyang keu nyan aku ka habéh nyan. Ha, insya Allah, mudah-mudahan nyoe keuh nyoe makna hadis ayat, "Wa ma ubri'u nafsi, innan nafsa la ammaratu bisu." Nafsu amarah selalu dia perintah, perintah, perintah jadi. Baik demikian, bapak-bapak, ibu-ibu, semoga bermanfaat bagi kita nyoe bandum. Dan Allah wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.